Idemo sada na našu vest broj 2. Dragi gledalci, izvinite, imamo breaking vest iz redakcije, sada upravo je došla. Vest koju smo upravo primili. Pevačica u usponu Dijana Miladinović, 37 godina, javnosti poznatija kao devojka folkera Ere Ojdanića, tvrdi da njenom izabraniku nije potrebna Viagra. Iako je od nje stariji pune 3 decenije, Dijana kaže da je Era poput mladića. Vedar, brz, duhovit, veseo, a da je u seksu neprikosnoven. Toliko od ove veste za sada. Kasnije ćemo imati više informacija. Vratimo se dakle našoj drugoj vesti. Tema broj 2, mislim Jelena da si ti zadužena za nju. Biće jedan kolaž video snimaka, odnosno načina na koji naši političari promovišu svoje programe u ovogodišnjoj kampanji. Prioriteti u gradu Beogradu u posljednje 5 godina su bili najmlađi i najstariji. Boga mi ste brzi, što je sljedeće? Malo ste trčali. Ovo je predizborni spot Čanka i Tadića. Ljudi, evo nas još jednom pred izborima. Godinama smo se borili da ostvarimo zajedničku viziju evropske Vojvodine. Samo zajedno učinit ćemo Vojvodinu pravom evropskom regijom. Naišao je džip. Ja sam mislio da će da prođe, stali ispred džipa. Izašlo su 2 momka i Čanak, koji je pre toga sedeo s nama u društvu. Počeo da me psuje, palio me nekim štapom njegovim i naredio im da me biju. Oni su počeli, ja u tom trenutku ne znam šta, počeli su da me tuku i da me udare. Samo zajedno možemo da ostvarimo viziju moderne i razvijene Vojvodine. I moderne i razvijene Srbije. Boris Tadić i Nenad Čanak. Danas je veliki i važan dan za Srbiju i danas svi se osjećamo posebno ponosni. Odlično je rešeni prostor i za visoke ljude ima dosta mesta, kao što vidite, i može i za ljude od 2 i 10 da bude upotrebljiv automobil, čemu se možda mnogi ne nadaju.